e nos meta ta promover e ramo ng di STEM, seta Science, Technology, Engineering and Mathematics na isla ng ABC. E nos tahasi essay dor di organiza workshops e evento ng hoben ng kinang na isla ng e aqui nos hay oportunidad de bay competition internacional de robotica ku promet team di Aruba. Anto seta first global challenge. Anto eigenlijk first ang organisasyong americano ku tambiting mesong meta kunos e yan ang haciendo aquí pa hopi acaba. Anto aqui tota promet viaja ku Aruba a participar den competencia aqui. Anto awe mita kinang kumpar di estudiante ku lo conta más over di nang experiencia na competition. I gained a lot of skills in a very short amount of time span. I gained a lot of leadership skills, skills related to engineering. I also got to collaborate with a bunch of brilliant minds from other countries, and also we got to meet new countries, different cultures, and we also managed to have a lot of fun as well. From CB1, Havo, more or less, that's when I actually got very into robotics. I taught myself how to code as well in CB2, so that also helped us a lot in our team, as well as having another mentor from the university. His name is Francis. Helped me a lot to refine my code and to be able to allow the robot to operate a lot more efficiently, and as well as being able to learn a lot more skills related to coding, which I'll also take with me once I progress in my studies. In mi experiencia na evento tauta kung ma-realiza kung grande comunidad de robotics ta e kung grande field mesta. Wanneer aqui na Aruba bota hay importa 3-4 gente nang bota echt pensa nanta gusto robotics, pero or bota nang bot ting sinohopi different countries ku sinohopi different oportunidad nang inaturta young inaturta gusta haci ekoski tra robot of kostang ding man STEM fields. Mita quiere que nos nivel está llegando nos está nang tao ta hobby mas alto, pero tao me tao paso nang tao ting hobby mas grande mané henang kuta sponsor nang kuta ting mas experiencia manera Australia nos tao ting nang tao ting college kuta ting hobby diferente kostam pa quarta specific e sim e nos nota den sei nos precisa focus riba com nos mes potra nang com nos mes humano. Então, ora STEM Embassy 13 projeto ng studiante nos visa de viaja, nos quer support. Dos de nos estudiante de Universidad McMaden den team. Nos visa de viaja com outro docente nan, nos support, nos também ajuda guia team para hacer ang best na Singapore. Então, nós estamos orgulhosos de nan prestatie nan, de ture reto nan kunana overcome. Nós estamos uma isla chiquito, parte nan, na tarde de chega, na tarde de sair de doane, nan tauta tin hopi. Contratempo, tempo tauta cortico para nan set turcos up, depois o robot mestera bula fekinan na Singapore. Os turcos queda bom e nós não temos recursos de país tão grande, pero toch lo que nana logra tá incrível, tá echt assim nós orgulhosos de